confianza y quererme estar siempre dichoso de tener una persona de manera preocupante como una persona que está dispuesto a presidente de partido aquí. Da algo muy grande, ahora contingente, competente, capaz, íntegro, junto con él. A mí sale así, pasó a salir de una familia, camina y por conta incondicionalmente de con sustento de mi mamá, mi hermano en su casa, mi hermano en su casa, y ninguna a mi vida. So I know what it is. I have your back, sustained. Mi sa che è danificato, ma perché non viene confiabile per noi. Belli, nostra si è molto, molto cultura, è molto una anni, e noi lo seguiamo, e pensiamo che non viamo che Martina, che non va mai parte in una sua cabeza. Un cachorro russo, un desiderio, convertir de una necesidad, traducir de una filosofía, presentar de una visión, interpretar de un partido, una camina para vida, un estilo de vida. Es una cosa importante, un estilo de vida que necesitamos. Este llega a todo PCI. Nos que mostrar, nos nombra un cachorro justo como partido, entre nombra só. Esta é visão, esta é intenção, esta é desejo que chega na visão com intenção. Então eu quero convertir-te em agora que é partido. Então, nos está boa para um cachorro justo como filosofia, mas como realidade também, de cada um. Ciudadano di Venezuela. Ma ne va visa, pensionato, dando la nostra ispirazione.